Алхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах. Ткъа вай, иншааллаху таӀала, тахана дуьйцур ду. Цхьа вежарша хоьтту, Дарул-Куфрехь волчу стеган, цо Ӏаламат, бусулба динан Ӏаламаташ гучуяьхча, цунах бусулба ваьлла хьукм дан дезий, я цуьнан Ӏакъида йовззалца, вай цунна и бусулба ву, я кафир ву а ца олуш, таваккъуф, совца деза вай. Дуьххьара вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Таханлера Ӏелимнаха я хьалхалера Ӏелимнаха цхьамма а аьлла дац, бусулба динан Ӏаламаташ гучуйохуш волу стаг Дарул-Куфрехь, иза цунна хьокъехь вай совца деза аьлла, то есть цунна бусулба ву а ца олуш, цуьнан Ӏакъидат йовззалц. Иза мелхо а хаварижийн хилла Ӏакъидат ю иза. ТӀаккха ахьлу-сунна вал-джамаӀа цара бусулба нахехь гучохь долу хӀуманна царна хьукм деш ду. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Ислам бохуш дерг исламул хьукми ду, исламул хьакъикъи ду. Хьукмангахь стаг хӀара бусулба ву олу вай, тӀаккха цунах исламул хьукми олу, цуьнгара цхьа бусулба динан Ӏаламаташ гучуяьлчи, иза бусулба ву олу. Исламул хьакъикъи ду, то есть иза АллахӀан гергахь и стаг бакъ волуш и бусулба хилар. Иза вайна хуийла дац АллахӀ субхьанаху ва таӀала цунний бен. ТӀаккха вай вайна гучудаьлла долу хӀуманна царна хьукм деш ду нахана. Муьлхха бусулба динан Ӏаламаташах цхьа Ӏаламат гучуяьхчи, цунах бусулба хуьлу. Ламаз деш хуьлийла, азан деш хуьлийла иза. Вайна и мила ву ца хаахь, иза бусулба ву. Муслим, ал-муслимул мастурул хьал олу цунах. Шен хьал ца девзаш волу бусулба стаг ву иза. Вайна ца хаьа иза, я муртад ву иза, я мушрик ву иза, я мила ву иза. Ну, делахь вайна хаьа, цунна хьан гучудаьлла долу, цунна еш йолу Ӏамалца иза бусулба вуйла. Хьукм ду-кх вай цунна дӀалуш дерг, исламул хьукми соцуш ду цунна. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا وأكل ذبيحتنا فذلك مسلم». Вай санна ламаз деш, вай къилбан тӀе а оьрсуш, вай йийнарг яа а юуш волу стаг, иза муслим ву шуна боху. Элчано боху иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ибн Хьаджарс боху цу хьадисехь, Фатхьул Бари яздина волу Ибн Хьаджар, цо боху: «وفيه», иза хьадисехь пайда бу хьуна, «أن أمور الناس محمولة على الظاهر». Нехан хьолаш иза гучохь долу, цаьргара гучудаьлла долчу хӀуманна тӀехьуш ду хьуна. «فمن أظهر شعائر الدين أجريت عليه أحكام أهله». Бусулба динан Ӏаламаташ гучуяьхна волу, шегахь хилла волу стаг, эцу динан ахькамаш, эцу охӀланна, эцу динан охӀланна ахькамаш цунна дӀалур ду хьуна. То есть бусулба ву иза аьлла. «ما لم يظهر منه خلاف ذلك». Цуьнгара и бусулба дин дохош хӀума гучудаллалц. Цуьнгара вайна хиъна мел доцу бусулба дин дохош цхьа а хӀума а, иза вайна бусулба ву-кх. Цо ламаз деш мел ву. Вайна хетта оьшуш дац хьан Ӏакъидат хӀун ю, хьо мила ву, бохуш, нах экзаменировать бар иза, тӀаккха ахьлу-сунна вал-джамаӀа некъ бац иза. Вай тӀаьхьа билгалдоккхур ду иза Ӏелимнехан къамелера. Иштта Суфьяну Саврис боху: «من صلى إلى هذه القبلة فهو عندنا مؤمن». ХӀокху вай къилбан тӀе а оьзина ламаз динарг иза бусулба а волуш ву вайн гергахь. «والناس عندنا مؤمنون». Вайн гергахь нах бусулба бу, «بالإقرار والمواريث والمناكحة والحدود والذبائح والنسك». Царна мукъарло дарца бусулба бу уьш. Церан ирс эцар а, и зуда ялор яхийтар а, дозанаш царна тӀехь дӀахӀиттар а, цара йина йолу хӀума яар а, и ша долу эцу хьокъехь. «ولهم ذنوب وخطايا». Церан къинош хила йиш ю, церан гӀалаташ хила йиш ю. «الله حسيبهم», АллахӀ ву царна хьесап дийр дерг. «إن شاء عذبهم وإن شاء غفر لهم», шен лаахь Ӏазап дийр ду цо, шен лаахь геч дийр ду цо. «ولا ندري ما هم عند الله عز وجل». Амма АллахӀан гергахь уьш бакъ болуш муьлш бу вайна ца хаьа. Дуьнен чохь вайна, вай хьукм до цунна иза бусулба ву аьлла. Амма АллахӀан гергахь и ву те, вац те, иза ца хаьа вайна. Цундела шахӀадат дарийна волу стаг, ашхӀаду ан ла илахӀа иллаллахӀ аьлла волу стаг, я ламаз деш волу стаг, и миччахь валахь, дарул исламехь валахь, дарул куфрехь валахь, цунна бусулба динца хьукам деш ду. Ибн Раджабас боху, АллахӀа къинхетам бойла цунах: ومن المعلوم بالضرورة أن النبي صلى الله عليه وسلم, динах хууш долчу хӀуманах ду хьуна, массарна а хууш хӀума ду иза, أن النبي كان يقبل من كل ما جاءه يريد الدخول في الإسلام شهادتين فقط. Бусулба дин тӀеэца веана волчу стагера элчано шахӀадат къобалдеш хилла-кх. Деккъа. ويعصم بذلك دمه، или ويعصم بذلك دمه ويجعله مسلما. Цо и шахӀадат даларца цуьнан цӀий хьарам хуьлуш ду хьуна, иштта и бусулба лоруш хилла цо, элчано. فقد أنكر على أسامة بن زيد قتله لمن قال لا إله إلا الله. Элчано инкарло йина хьуна Усаматан, цо ла илахӀа иллаллахӀ аьлла волу стаг вийначу хенахь. لم يكن النبي عليه الصلاة والسلام ليشترط على من جاءه يريد الإسلام. Элча вацара хьуна бехкам хӀоттош, бусулба дин тӀеэца веанчунна цхьа а бехкам хӀоттош вацара иза, цхьа а условиш ца хӀиттайора цо. ثم أنه يلزم الصلاة والزكاة. Цул тӀаьхьа цо бусулба дин тӀеэцчи, ламаз дар, закат дӀадалар тӀедожадора цунна элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цунах хаьа вайна, Ибн Раджабас бохуш долчу дашах, элчано нах экзаменировать беш ца хилла. Хьо, хьан Ӏакъидат хӀун юй, хӀара дуй, важа дуй бохуш тахана, и цхьа нахана даржо, цхьаболчу наха ма-дийццара. Мелхо элчано шахӀадат далийча, иза къобалдеш хилла. Сахьабаш иза къобалдеш хилла. Перси, Рим хьаяьккхинчу хенахь цара наха шахӀадат далийча кхачам беш хилла. Цара ца баьхна цаьрга, может, шу шайн хьалха хилла долу дин тӀехь ду, я хӀара ду, я важа ду бохуш, шайна хеташ долу хӀуманашца, шайна моьттуш долу хӀуманашца, тӀаккха нахана хьукмаш ца дина царна. Цаьргара гучудаьлла долу хӀуманца хьукм деш хилла цара. Иза бусулба ву аьлла. Цуьнгара и бусулба дин дохош хӀума гучудаьлла мел доцу. ТӀаккха цхьаболчу наха дарул куфрехь волу стаг иза кафир ву, цуьнгара мел ламаз, азан, хӀуъа дичи а, цуьнан Ӏакъидат мел ца евза бохуш ву. Иза Ахнасия олуш йолу хаварижийн цхьа тоба хилла, цара олуш хилла иза. Цара олуш хилла иза, дарул куфрехь волчу стеганна бусулба ву иза аьлла, хьукм дийр дац вай цунна аьлла. Иза, и бидӀат, эца Ахнасия олуш волу, эца группа хаварижийн, церан хилла ду иза. Ахьлу сунна вал джамаӀа хилла дац и хӀума. Имам ШафиӀис боху: «وأن حكم الله تعالى في الدنيا مقبول ظاهر للآدميين». Баккъалла АллахӀан хьукм хӀокху дуьнен чохь адамашкара цаьргара хьан гучудаьлла долу хӀуманца хьаоьцуш ду хьуна. «وأنه تولى سرائرهم». ТӀаккха церан къайлаха долу хӀуманаш иза АллахӀан карахь ду. «ولم يجعل لنبي مرسل ولا لأحد من الخلق». АллахӀа ваийтина волу элчанна а, я цхьанна халкъанна а АллахӀа делла дац «أن يحكم إلا على الظاهر», гучахь долу хӀуманций бен хьукм дар. «وتولى دونهم سرائر لانفراده بعلمها». Амма къайлаха долу хӀуманаш, цара хьулдина долу хӀуманаш, иза АллахӀ Дала Шена тӀелаьцна ду иза. ХӀунда аьлча и къайладаьхна наха хьулдина долу хӀуманаш хууш верг АллахӀ ву, субхьанаху ва таӀала. ХӀоккхахь билгалдоккху вайна имам ШафиӀис, АллахӀа къинхетам бойла цунах, имам ахьлу сунна вал джамаӀа болчу имамашах волу. Стага вай хьукм деш ду, цуьнгара гучудаьлла долу хӀуманца. Дарул куфрехь волуш хьуна ламаз деш ги иза. Я хьоьга, масалан, азан деш ги хьуна иза. Я маьждиге вогӀуш ги хьуна иза. Я маьждиг чохь хьоьца дӀахӀоьттина ламаз деш ву иза. Цуьнгара и ислам дин дохош хӀума гучудаьлла мел доцу, иза бусулба ву аьлла хьукм деш ду. ХӀан, суна цуьнан Ӏакъидат евза езий, суна и мила ву хаа дезий бохуш дерг иза ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат яц. Иза хила йиш йолуш ду, тӀаккха мунепикъ стаг хила а йиш ю иза, милла а хила йиш ю иза, масалан, цхьа ширк деш стаг хила а йиш ю иза, хӀун хила йиш ю, иман далахь, иза цкъа цуьнгара гучудаьлчи, тӀаккха дийр ду вай цунна хьукм. Амма цуьнгара и гучудаллалц и бусулба ву. Ибн Таймияс бо: «والأعراب وغيرهم كانوا إذا أسلموا على عهد النبي صلى الله عليه وسلم ألزموا بالأعمال الظاهرة». Бусулба дин тӀеэцча, Ӏарбоша а, кхиболу даккха бедуинаш, кхечаьрга элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазаш дар а, марха кхабар а, хьаж дар а иза тӀедожадора царна. ТӀаккха цара и шахӀадат далийчи, ламаз де, марха а кхаба, закат дели, тӀедожош дара иза. Вай стаг шахӀадат далийча, и бусулба ву бохург, и бохург дац вай, иза веккъа Ӏад вуьту, хӀан вале хьайна хӀинца ма луъург дӀалела бохург дац иза. Ламаз де олу, масалан, стаг бусулба дине веа шахӀадат далийна. Цуьнга ламаз де олу, закат дӀадала, дӀало олу, марха кхаба олу, иза олуш ду цуьнга. Амма вайн шахӀадат далийна волу стаг, я ламаз деш гина волу стаг, иза бусулба ву аьлла хьукм деш ду цунна иза. Цуьнгара и бусулба дин дохош тӀедеана хӀума мел доцу. Иштта Абу Ӏамр бин Салахь аш-Шахрузи цо бо: «وحكم الإسلام في الظاهر ثبت بالشهادتين». Стаго шахӀадат даларца иза бусулба ву аьлла хьукм деш ду хьуна цунна. Имам БагӀавис бо, АллахӀа къинхетам бойла цо: «وفي الحديث دليل على أن أمور الناس في معاملة بعضهم بعضا». ТӀаккха хьадисехь далил ду хьуна, нехан церан белхаш, уьш церан юкъаметтиг лелор, иза цаьргара хьадаьлла долу хӀуманца цу тӀехь хӀуш ду хьуна. «إنما تجري على الظاهر من أحوالهم دون باطنها». Цаьргара вайна гучудаьлла долу хӀуманца хьукм деш ду царна, цара хьулдина долу хӀуманца деш дац вай хьукм. «وأن من أظهر شعائر الدين أجري عليه حكمه». ТӀаккха ша бусулба дин Ӏаламаташ гучуяьхна волу стаг, цунна хӀо бусулба дин хьукм дӀалуш ду цунна. «ولم يكشف عن باطن أمره». ТӀаккха цунна цо хьулдина долу хӀума гучудаьлла дацахь а. ХӀунда аьлча элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا وأكل ذبيحتنا فذلك المسلم». Вай санна ламаз деш, вай къилбан тӀе а вирзина, вай йийна хӀума а юуш волу стаг, иза бусулба ву. Элчано ца аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хан йогӀур ю шуна нах динах арабуьйлуш, тӀаккха стаг Ӏуьйренга вер ву кафир, бусулба волуш суьйренга вер ву кафир волуш, тӀаккха Ӏуьйренга вер ву кафир волуш, суьйренга вер ву, аьлча Ӏуьйренга вер ву бусулба волуш, суьйренга вер ву кафир волуш, шен дин духкуш. Оцу хенахь ламаз дарца кхачам ма белаш, оцу хенахь цуьнга Ӏакъидат хетталаш, бохуш ца дийцина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара хьукма элчано хецдитина, къематде даллалц хир долуш ду иза. Ламаз деш волу стаг, тӀаккха къилбан тӀе воьлуш волу стаг, вай йийнарг юуш волу стаг, то есть вай санна урс хьокхуш, бисмилла аьлла хӀума юуш волу стаг, иза цунна хьукм бусулба ву аьлла дӀалуш ду. Цуьнгара и бусулба дин дохош хӀума гучудаьлла мел доцу. Вай я дешнашкахь гучудаьлла мел доцу бо, моттаршца долу хӀума къобалдеш дац вай. И деш хила там бу иза, важа деш хила там бу иза бохуш долу хӀума, иза къобалдеш дац. Тахана цхьаболчу наха, Ӏилма доцуш болу нах, цара хӀола, хӀинца вайна Ӏакъидат ма ца евзий, цунна тахана наха дуккха ширк до, хӀара до, важа до аьлла. Хьоьга Ӏакъидат евзий, хьо нехан дегнаш чу хьежа ца боху АллахӀ Дала. Хьоьга цуьнгара гучудаьлла долу хӀуманца хьукм де боху. Ахь цуьнгара гучудаьлла, цуьнгара ширк доцуш, хьуна вевзаш вац иза, мила ву а ца хаьа, цхьа стаг ван вен ламаз деш ву. И бусулба дин Ӏаламат, и ламаз хӀан-хӀа тахана Ӏаламат яц ахь аьлчи, хьо мелхо а динах аравала, хьо динах аравала кхерам болуш хьал ду. Ахь цунна иза бусулба динца хьукм деш хьо вацахь тӀаккха. ХӀунда аьлча элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз, вай санна ламаз деш волу стаг бусулба ву боху, ахьа вац боху. ХӀунда аьлча хьуна цунна Ӏакъидат ца хаьа, элчано хьоьга Ӏакъидат йийца ца йийцина, и хаа еза, ахь хетта еза ца баьхна. ТӀаккха хьо элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца лелийнарг лелош волуш ву. ТӀаккха и цхьаъ ду, шолгӀа делахь хьуна хеташ ду иза, то есть моьттуш ду хьуна. Со цунна и деш хила там бу, и ширк деш хила там бу, кхин деш хила там бу, важа ду. Хьуна моттарш иза цхьа а чот йолуш хӀума дац. Хьуна моттахьара хьуна дага мел долуш долу хӀума. ХӀунда аьлча бусулба динна адамо хьан гучудаьккхина долу хӀуманца хьукм деш ду. Цо, масалан, куфр деш, ширк деш, цо и гучудаьккхинехьара, эцу хӀуманца хьукм дийр дара вай. Цо и гучудаьккхина, цуьнгара и вайна гинехьара. Амма вай ца гина цуьнгара бусулба динний кхин цхьа хӀума, ламаз дар, масалан, азан дар, тӀаккха я бусулба дин Ӏаламаташ, кхин хӀумма а гина яц-кх вайна тӀаккха. ТӀаккха цо и бусулба дин Ӏаламаташ гучуяьккхича, зохиран иза Ӏелимнаха вай билгал ма-даккхара, бусулба ву боху. Усамас боху, Усама бин Зайдас: «بعثنا رسول الله إلى الحرقة فصبحنا القوم». Тхо элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, я Хьиркъа, я Хьуркъа олучу цхьана метте дахийтинера тхо. ТӀаккха тхо царна тӀелата, эцу къомана тӀелата кечделлера тхо Ӏуьйранна. «فهزمناهم», оха эшийра иза. И къам эшийра оха. Иза мичахь ду и хьукм? Элчано бахийтинера уьш. Дарул Исламехь буй уьш, бац, Дарул Куфре бахийтина уьш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна тӀелата. Цигахь тӀе а летта, эшийна цара и нах. «ولحقت أنا ورجل من الأنصار رجلا منهم». Со а, соьца ансаршах цхьа кхин накъост а, цхьа стаг хьалецира оха, эцу къомах волуш волу, хӀорш тӀелата бахана болчу нахах. «فلما غشيناه قال», оха иштта хьалаьцначу хенахь, тхо цунна герга дахначу хенахь, цо элира: «لا إله إلا الله», аьлла. «فكف الأنصاري», ансари и вен ца вуьйш юхакхийтира. «فطعنته برمحي حتى قتلته», ас сайн цамза Ӏоьттина вийра иза. «فلما قدمنا بلغ النبي عليه الصلاة والسلام». Тхо юха Мединате хьадаьхкича, ас дина долу хӀума элчане дӀакхечира. Цо элира: «يا أسامة، أقتلته بعدما قال لا إله إلا الله؟» ХӀай Усама, цо «لا إله إلا الله» аьллачу хенахь вийра ахь иза? Ша элира: «كان متعوذا», хӀай Делан элча, ларлуш аьлла ма дара цо иза аьлла. Хьажалахь, Усаматан моьттина иза, ларлуш ву аьлла. Вероятность яа ма ю цигахь, действительно, хӀокхарна дуьхьал тӀом бина, хӀинца хӀара вен вогӀучу хенахь, эццехь цо «لا إله إلا الله» аьлча, ша ца вейтархьама аьлла хилар, дуккха вероятность ю-кх цигахь. ТӀаккха тахана цхьаболчу наха ма олий, и ширк деш хила там бу иза. Кхин деш хила там бу, иштта цхьа вероятность шайна тӀетийра-кх уьш. Хотя церниг дуккха гӀийла а ю, и вероятность шайниг цкъа а гина а вевзаш воцуш волчу стагана и хӀуманаш дуьйцуш бу. Усамас и вуьйцучу хенахь, действительно, цо иштта ала хила кхерам болуш оццул цхьа на 80% вероятность ю-кх цигахь, масалан, хьо вай а вена, хьуна цхьана урс тоьхна, масалан, я шуьца тӀом беш цхьа стаг ву, хьо и вен тӀе а воьдуш ву, эццехь боху цо: «لا إله إلا الله». Иштта мотта а моьттина вийна иза Усамас. Амма элчано хӀун боху цуьнга? Ахь «لا إله إلا الله» аьллачу хенахь вийра ахь иза бохуш. «أفلا شققت عن قلبه حتى تعلم أقالها أم لا؟» Ахь цуьнан дог дӀадаьстира, элира. Цо и «لا إله إلا الله» кхеравелла ларлуш аьлла иза я ца аьлла иза аьлла, хьажа цуьнан дог дӀадаьстира ахь. То есть, хьоьга элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гуччахь цо «لا إله إلا الله» тӀехула бусулба дин тӀеэцна-кх цо, кхачам бе боху хьоьга. Иштта Микъдадас хьаделла долу хьадис. Цо боху, Микъдадас боху: «أنه قال: يا رسول الله», ша элира: «ХӀай Делан элча, أرأيت إن لقيت رجلا من الكفار». Ша керстанахах цхьа стаг шена дуьхьал кхетча, шаьш тӀом бича, «فضرب إحدى يدي بالسيف فقطعها». Шена тур тоьхна шен куьг даьккхина цо. Куьг цо даьккхича, цул тӀаьхьа цхьана дитта тӀехьа и дӀалечкъича кхеравелла. Цо аьлча: «أسلمت لله», бусулба дин тӀеийци ас, цо аьлча. «أقتله يا رسول الله بعد أن قالها؟» Цо аьллачул тӀаьхьа вен мегий суна иза, аьлла. Элчано элира: «لا تقتله», ма ве иза, аьлла. Юха элира цо, элчано: «فإن قتلته», ахь и вехьа, «فإنه بمنزلتك قبل أن تقتله». Ахь и веле хьалха хьан меттехь ву иза. Аьлча ахь и веле хьалха, хьо санна цӀий Ӏанадан хьан цӀий Ӏано мегаш ма ца хиллара, цуьнан цӀий Ӏано мегаш дац хьуна. «وإنك بمنزلتي قبل أن يقول كلمته التي قال». Амма ахь цо и дош аьллачул тӀаьхьа вийчи, хьо цуьнан хьукмехь ву, то есть хьо хьалха керста волчу хенахь хьан хьукм муха дара, иштта хьал дара хьуна цунниг боху. Цо шахӀадат далийначул тӀаьхьа цунах юхакхета везаш ву, хьо санна цӀий хьарам долуш ву иза боху вен. Ткъа Ибн Ӏаббасо ца аьлла цигахь, аьлча и пайхамар ца аьлла цигахь, Ӏалайхиссалату вассалам: Амма ахь иштта ма де, ахь цуьнга ла илаха иллаллахӀ аьлча вен мегар ду хьуна, тӀаккха вайна ма ца хаьа цо, хӀунда аьлча кхеравелла хила там бу иза бохуш, цхьа дагатгаш ца йийцина цуьнгахь. Элчано хӀан-хӀа аьлла, ма ве. Ибн Ӏаббаса муха аьлла кхечу риваятехь, баккъалла а Маккахь болуш нах шайн ийман хьулдеш бара уьш. Хьо а хьайн ийман хьулдеш ма-хиллара Маккахь волчу хенахь. Цундела хьо а вен мегаш ма ца хиллара, иза а вен мегаш дац боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цигахь вайна билгал ду, дарул хьарбехь я дарул куфрехь стага шахӀадат далийча, я бусулба динан Ӏаламаташ гучуяьхча, кхин цуьнгара вайна хууш хӀума а дац, кхин бусулба динан араваьлла ву, вац. Цо шахӀадат далар я цунна ламаз дар я азан дар, я муьлхха а бусулба динан кхин Ӏаламаташ цо гучуяхар бен кхин цунна хууш хӀума дац-кх вайна цунах. Иза бусулба ву вайна. Бусулба ву мастурул хьал. Имам ШафиӀис боху цу хьадисан: فأخبر رسول الله أن الله حرم دم هذا بإظهاره الإيمان. Элчано хаийтина вайна цу стеган цӀий хьарам хилар, цо бусулба дин гучудаккхарца Ӏамадар, и цӀий Ӏанадар хьарам хилар. في حال خوفه على دمه, шен цӀий Ӏанадарх иза кхоьруш воллушехь цо аьллехь, ولم يبحه بالأغلب, дукхачу агӀор хеташ долу хӀуманца мага ца дина цунна цӀий, أنه لم يسلم, тӀаккха цо дукха агӀо хеташ ю-кх цунна, вероятность ю-кх цунна, чӀогӀа дона цо иза кхеравелла аьлла хир ду иза, баккъалла а бусулба дин тӀеэца лууш аьлла дац цо иза аьлла. Делахь а, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мага ца дина иза. Иштта Халид бин Валид, Бану Хузайма олуш долчу тайпана тӀом бан вахчу хенахь, бусулба дин тӀеэца аьлчи, цара хӀун аьлла, «صبأنا، صبأنا», аьлла цара. То есть, тхо юхадевлла, юхадевлла аьлла тхайн динах. То есть, царна лууш дерг хӀун хилла, бусулба дин тӀеэца ала гӀерташ хилла уьш, «أسلمنا» ала гӀерташ хилла уьш. Делахь и дош ала а ца хиъна, «صبأنا» аьлла цара. То есть, тхайн динах юхадевлла тхо аьлла. То есть, и бохург хӀун хилла, церан шайн дин Ӏад а дитина, и вуьшта бусулба дине даьхкина боху. И хилла церан Ӏалашо. Халидан моьттина, ахь дуьйцуш долчу динах юхадевлла тхо аьлла. Ткъа Халид ву уьш байа волавелла царна урсаш хьоькхуш, тӀаккха хӀоранга а ша йийсар вина волу стаг ве аьлла, цхьаммо ша вуьйр вац аьлла, ша вуьйр вац иза аьлла. Цул тӀаьхьа Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьал дӀадийцича, Элчано аьлла: «اللهم إني أبرأ إليك مما صنع خالد». Я АллахӀ, Халидо дина долчу хӀуманах дӀацӀанло хьуна со, аьлла. Халидо дина долчу хӀуманах со цӀена ву хьуна, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цигахь гуш ду вайна билггал дарул куфрехь болушехь и нах, цара бусулба дин тӀеэца ала гӀерташ долу и дешнаш царна кхачам бара царна бусулба дин хьукам дӀадала. Ца баьхна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хила там бу уьш мунепакъ нах, хила там бу цара кхеравелла эцна хир ду уьш бохуш ца дийцина цигахь. Тахана цхьаболчара санна ширк деш хила там бу иза, дукха болчу наха ширкаш дой, дукха болчу наха хӀара дой бохуш, дукха болчу наха хӀуманаш леладора бохуш, хӀара бусулба дин Ӏаламаташ дӀайохийла дац. Имам ШафиӀис ма-аллара: «ثم حكم رسول الله أن ليس لأحد أن يحكم لأحد بخلاف ما ظهر من نفسه». Цхьанна адаман мегаш ма дац, Элчано билгалдаьккхина, хьукма цхьанна адаман мегаш ца хилара, нахана кхечунна хьукам дан цуьнгара гучудаьлла долу хӀуманций бен. «وأن الله عز وجل إنما جعل للعباد الحكم على ما ظهر». АллахӀ Дала нахана хьукам де аьлла, цаьргара гучудаьлла долу хӀуманца. «لأن أحدا منهم لا يعلم ما غاب», хӀунда аьлча цара къайлаха дерг хууш цхьа а воцан дела, «إلا ما علمه الله عز وجل», АллахӀ Дала шайна хаийтинарг бен. «فوجب على من عقل عن الله أن يجعل الظنون كلها في الأحكام معطلة». Цундела хӀоранна а, тӀаккха АллахӀ бохуш дерг кхеташ волчу стагана шена хеташ долу моттарш АллахӀа доссийна долу ахькамашкахьа, иза цхьа а чот йоцуш доьхна дӀадаьхна хила дезаш ду, иза шена хеташ долу хӀуманаш. «فلا يحكم على أحد بظن», цхьанна стагана шена хетарца хьукам дан йиш яц. Хьайна хеташ долу хӀуманца хьукам дан бакъо йолуш вац хьо. Хьуна бусулба дин хьан гучудаьккхина, хьо хӀан-хӀа Ӏакъидат евза еза бохуш, хьайна хеташ долу хӀуманаш тӀаьхьа а ваьлла лелаш ву. Ткъа имам ШафиӀис цхьанна бакъо яц иза боху, хьайна хетарг иза дохийна дӀадаккха дезаш ду боху. ТӀаккха мичахь боху цара, хӀан-хӀа, цунна Ӏакъидат евза еза. Имам ШафиӀи волчу заманахь ца хилла бидӀат охӀланаш, мушрикаш ца хилла церан заманахь, хилла. Джахмийчаца ал-имам ШафиӀи заманахь дера хилла. Имам ШафиӀи къайла а ца ваьлла, Къуръан кхоьллина ду ала шега алийтина кхоьруш. ХӀетте а и къамел деш бу Ӏелим нах. Шайн заманахь тахана мотт цхьаболчу нахана вай заманахь а бен мушрик нах, вай заманахь а бен муртад нах хила а ца хилла моьтту царна. Даим хилла уьш. Абу Бакр волчу заманахь хилла уьш. Цара ца аьлла цхьаммо Абу Бакр заманахь, масала, муртадчу стом бечу хенахь, шайна мила ву а ца хууш волчу стагана цо ламаз дечу хенахь, цуьнан Ӏакъидат евза еза ца баьхна цара. Цхьаболчу наха олу, ну, Абу Бакр тоба дойтучу хенахь цаьрга шаьш дина долчу хӀуманах дохко бовла ма аьлла, иза-м долуш ма ду бусулба динахь. Вай шегара баккъалла бусулба динах араваьлла вуйла хууш волу стаг вуьйлуш дац вай. Вайна шегара Ӏаламаташ гучуевлла, кхин цуьнгара цхьа а гучудаьлла хӀума доцуш волу и стаг ву вай, мастурул хьал, шайн хьал вайна ца хууш хьулдина волу стаг ву иза. И цунах лаьцна дуьйцуш ду вай. Баккъалла цуьнгара цо ширк дина я динах аравоккху цо хӀума дина аьлча, кхузахь опять же цуьнгара гучудаьлла долу хӀуманца хьукм деш ду вай. Вайна моттарш санна, хетарш санна деш дац вай. Ибн Къудамас бо: «إذا صلى خلف من شك في إسلامه أو كونه خنثى فصلاته صحيحة». Стаг, масалан, ламаз дича, ша шек ваьлла волчу, и бусулба ву техьа, вац техьа, цунна ислам динах шек ваьлла волчу стагана тӀехьа цо, тӀаьхьахӀоьттина ламаз дича. Я и стаг хунса ву аьлла, то есть оьрсийн маттахь аьлча, гермафродит. Цунна тӀаьхьахӀоьттина ламаз деш валахь, فصلاته صحيحة, цуьнан ламаз нийса ду боху, ما لم يبن كفره, цуьнан керстаналла билгалдаьлла мел доцу, وكونه خنثى مشكلا, я иза гермафродит хилар билгалдаьлла мел доцу. لأن الظاهر من المصلين الإسلام سيما إذا كان إماما. ХӀунда аьлча ламаз иза бусулба дин хьукм ду боху. ХӀунда аьлча ламаз деш болу нах церан зохир, внешний иза, царна бусулба хьукм дӀалуш ду, къаьсттина хьалаваьлларг имам а хилча. والظاهر السلامة من كونه خنثى سيما من يؤم الرجال. Иштта хьалхаваьлларг имам хилча, иза и хунса, гермафродит хиларх, цӀена хиларх основа и ю цигахь боху. فإن تبين بعد الصلاة أنه كافر أو خنثى فعليه الإعادة على ما بينا. Амма цул тӀаьхьа, ламаз динчул тӀаьхьа гучувелира цунна иза, и керста хилар, я, масалан, и хунса хилар, масалан, цхьана керстанийн дешнаш эли цо. Муьлхха а хии хьуна и керста вуй. ТӀаккха хьайн ламаз юхадийр ду ахь боху. وإن كان الإمام ممن يسلم تارة ويرتد أخرى. А нагахь санна имам цкъа бусулба дин тӀеоьцуш, юха муртад волуш иштта валахьа, لم يصل خلفه حتى يعلم على أي دين هو. Цунна тӀаьхьахӀоьттина ламаз дийр дац, и муьлха дин тӀехь ву хьаьжжина бен. То есть хӀинца бусулба ву иза, я юханехьа шен динах араваьлла иза аьлла. ХӀунда аьлча и динах араваьллий хууш ду хьуна и цхьазза муртад ваьллий. Цул тӀаьхьа бусулба дин тӀеоьцуш гина хьуна цо. Юха муртад волуш гина хьуна иза. Юха бусулба дин тӀеоьцуш гина хьуна. Ша дерг иза хьуна ган а гуш, я хьуна внешний вид, цуьнан зохир царна хиъна ду хьуна, моттарца а доцуш. ТӀаккха соцур ву хьо цунна, и муьлха дин тӀехь ву билгалдаллалц. Ткъа цо бусулба дин тӀеэцна хилар билгалдели хьуна, цунна тӀаьхьа ламаз дийр ду ахь. Хотя хьан вероятность ю, юха иза муртад хила там бу-кх аьлла. Кхузахь хьуна моттарий, хьуна хетарий цхьа а чот еш яц. ТӀаккха бусулба динна мича хӀуманца адаманна хьукм деш вай бусулба динца. النطق بالشهادتين. Цо шахадат даларца: أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، لا إله إلا الله стаг олуш хезча, вай цунна хьукм деш ду иза бусулба ваьлла. ХӀунда аьлча элчано аьлла: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله. АллахӀ Дала омар дина соьга, нахаца тӀом бе аьлла, цара ла илаха иллаллахӀ аллалц. فإذا قالوها فقد عصموا مني دماءهم وأموالهم. Нагахь санна цара и алахь, и ла илаха иллаллахӀ, цара соьх лардина шайн цӀийш а, шайн даьхний а. Иштта Усамата вай лакхахь далийна долу ла илаха иллаллахӀ бохуш дерг. И дош кхачам бу цигахь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна бусулба дин хьукм дӀаделла цунна. ТӀаккха цхьаммо ца баьхха и ла илаха иллаллах, тӀаккха цун шуруташ, цун условиш йовза еза, я цун и ла илаха иллаллах дохош долу хӀуманаш довза деза, тӀаккха и шадерг цо суна хьадийцчий бай, тӀаккха ас иштта бай ас суна и бусулба ву эр дац боху. Иза цхьаммо дас дийцина дац иза. Нахана иза условиш йовзар дика ду иза, йовза еза ша ю иза. Амма цхьаболу нахана иза шахадат, ла илаха иллаллах бохучун цун условиш ца йовза цунна, но хьуна хьан ягаре ца хаьа цунна дагахь. Ну, эц условиш царна Ӏамал йо цо, масалан, Ӏилма хилар, иза Аллахьа ширк ца дар, и цунца Ӏамал еш хуьлу иза. И ла илаха иллаллах бохуш долчу, эц дашо бохуш дерг шен Ӏамалца деш хуьлу иза. Хьуна и шадерг дагахь дӀадийца, далилаш хьадаккхо ца хаахь а. Цундела стага ла илаха иллаллах аларца вайна хьагучудолу иза бусулба ву. Цунца кхачам бо вай, цунна иза бусулба ву аьлла. Цуьнгара и бусулба дин дохош гучудаьлла хӀума мел доцу. Иштта стаго со бусулба ву аларца, масалан, мила ву хьо, со бусулба ву аларца, и цунца хьукм деш ду вай иза бусулба хилар. Иштта шахадат метта дохуш долу хӀума, масалан, бусулба дин тӀеэцна ас. Иза а кхачам бу стаганна бусулба хилар хьукм дар. Иштта ламаз дар, масалан. Хуьлийла и ламаз дарул исламехь деш я дарул куфрехь, башхалла дац, миччахь валахь иза бусулба хилар. Цо и ламаз дешахь, цунна бусулба ваьлла хьукм деш ду, цуьнгара и бусулба дин дохош хӀума гучудаьлла мел доцу. Вай лакхахь далийна долу хьадис ма-хиллара: «من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا» бохуш долу. Вай санна ламаз деш волу стаг, вай къилбан тӀе а воьлуш волу стаг, иза бусулба ву аьлла. ТӀаккха Абу Хайр Ӏимранис боху: «إذا صلى الحربي في دار الحرب حكم بإسلامه». Масалан, сан хьарбис, керстанахах волу цхьамма, цо ламаз дича дарул хьарбехь. Дарул хьарба дарул куфр ду. Цо ламаз дичи, цунна хьукм деш ву иза бусулба ву иза аьлла. «سواء صلى في جماعة أو منفردا», башхалла дац, цо ша волуш дойла цо и ламаз, я жамаӀатца дойла цо и ламаз. «وكذلك إذا أذن حيث يؤذن المسلمون», иштта бусулба наха азан дечу метте дӀа а хӀоьттина азан ди цо. Цунна бусулба ву аьлла хьукм луш ду. «أو حج أو طاف», я хьаж ди цо, я таваф ди цо, «فإنه يحكم بإسلامه». Иза бусулба ву аьлла хьукм деш ду цунна. Имам Ахьмада аьлла: «يحكم بإسلامه بالصلاة بكل حال». Массо а хьолехь а стагана иза бусулба ву аьлла хьукм деш ву цо ламаз дича. Иштта Ӏимранис боху, аш-ШафиӀи мазхӀабехь волу: «وإن صلى خلف غريب لا يدري أمسلم هو أم كافر». Стаг тӀаьхьахӀоьттина ламаз дика, خلف غريب, то есть цхьа чужестранец ву-кх вен, хӀун мила ву ца хаьа-кх иза. ТӀаккха бусулба ву а ца хаьа хьуна, я кафир ву а ца хаьа хьуна иза. «لم تكن عليه الإعادة». ТӀаьхьахӀоьттинчун ламаз юхадан дезаш дац цо. «لأن الظاهر من أمر من يصلي أنه مسلم». ХӀунда аьлча внешний хьукма ламаз деш волчу стеган иза бусулба хилар ду. Иштта Ибн Муфлихьс аьлла: «لا فرق بين أن تكون صلاته في دار الإسلام أو الحرب جماعة أو فرادى». Башхалла дац, и ламаз цо деш долу дарул хьарбехь далахь, я дарул исламехь далахь. Ша дойла цо иза, я жамаӀатца дойла цо иза. Иза бусулба ву аьлла хьукм деш ду цунна. Иштта изза аьлла иза Ибн Къудамас. Тхан асхьабашах, то есть имам Ахьмад мазхӀабехь болу, цара аьлла, ламаз дечу стаганна хьукм деш ду дарул хьарбехь валахь а, дарул исламехь валахь а. Цундела мегаш дац стагана шена хетарш санна кхечунна тӀаьхьа ца хӀуттуш жамаӀат а, жумӀат дитина нах лела цхьаболу нах, кӀезиг бу уьш бан. ТӀаккха уьш кӀезиг хилар бахьана а хӀун ду, хӀунда аьлча тахана цхьана Ӏелам стага олуш хезар дац хьуна, нехан Ӏакъидат йовзалц наха церан куфрангахь бу уьш, я царна бусулба бу аьлла хьукм деш бац аьлла. Цхьана Ӏелам стага аьлла дац и тахана болчу заманахь, я хьалха болчара а. ТӀаккха цара уьш кӀезиг хилар бахьана а и ду. ТӀаккха шолгӀа, эцу нахана цхьаболу Ӏелимнехан дешнаш кхета а ца кхеташ, шайна агӀор, шайна моьттучу агӀор туьду цара уьш. Шул хьалха, шул баккхий, дийнахь дуьйна, тӀаккха жимий болуш дуьйниг дӀа, Ӏилма Ӏамийна болу, цара цхьаммо далош дац аша далош долу дешнаш. Шаьш даже аша и дешнаш далош болчу Ӏелимаш наха а ца дуьйцу аша дуьйцуш дерг. То есть цара шайн агӀо кхетийна, аша шайна дезачу агӀо кхетош ду иза. ТӀаккха цхьаболчара цара яздина долу хӀуманаш жимма толлуш хьаьжчи, цхьамма бах, Юсуфи вежарий, Юсуф волчу тӀебахчу хенахь, цара иза керстанах лерира иза, царна хӀунда аьлча вевзаш воцун дела иза. Къуртуби дешнаш ду цара хьадалийнарг. Къуртубис юха тафсире хьаьжчи, Къуртубис иза къийла аьлла далош ду, то есть гӀийла ду, мнение ю иза. То есть къийла аьлча, Ӏелимаш наха дукха хьолехьа, гӀийла мнение хиларца ялош ду иза. И цхьаъ ду. ШолгӀа цо ялийна мнение, иза основное мнение ю цо иза тафсирехь ялийнарг, я яц, яц. ТӀаккха основное мнение яц иза. Просто мненеш юкъахь хьаялийна цо иза. Основное мнение кхиниг ю аьлла. ЧӀогӀаниг кхиниг долу толийна цо. И цо толийнарг Ӏадда а дитина, цу юкъара хьаэцна и перевод йина цара. Юха цул совнах, кхин цхьа хӀума ду. Къуртубис эцу дешнашца мичу меттехь аьлла, сега Ӏакъидат йовзалца цунна хьукм дийр дац бусулба ву аьлла. Мелхо а, наоборот, цо билгал ма даьккхина, дарул куфрехь я дарул исламехь сега ламаз дича иза бусулба ву аьлла. ТӀаккха шайна дезачу агӀо и дешнаш галдоху цара, перевод ян, тӀаккха и доьшучун баккъал Ӏелим нах иштта аьлла моьтту. Цундела стаг хьуна Ӏакъидат цунна евзаш яцахь, цуьнгара хьуна бусулба дин дохош гучудаьлла хӀума мел доцу, цунна тӀаьхьахӀоьттина ламаз дан йиш ю. اليقين لا يزول بالشك аьлла правило ю вай. Убеждённый долу хӀума шеконашца дӀадолуш дац иза. Цхьаболчу наха тхан тагӀут, куфр бит-тагӀут ца йо цо, хӀара важий бохуш. Дуьххьара хьо цуьнга, куфр бит-тагӀут хьуна гергахь хӀун ду, цхьаболчу нахана гергахь куфр бит-тагӀут хьо лаьтта букъа тӀехь мел волчун такфир ян езаш хуьлу. ТӀаккха я цхьа волчун, масалан, цхьанна стагана цо такфир ца йина, цхьа сомнение йолуш, цхьа шубхат йолуш, иза а сразу куфр бит-тагӀут ца хилла цо, масалан, тагӀутан такфир ца йина цо, вали сразу тухий дӀавоккху. То есть цундела хатта еза, хьо куфр бит-тагӀут бохучу хьуна лууш дерг хӀун ду? ТӀаккха Ӏелим наха ма кхеттара кхетийний ахь иза. Цул тӀаьхьа нагахь санна, цара санна ахь и бохуш делахь, тӀаккха хьовсур вай, ахь и куфр бит-тагӀут цо ца дина, я дина, хьуна мичара хиъна иза? Цуьнга ладоьгӀна ахь, я хьуна цхьаьнгара хезна иза? Хаза а ца хезна, ла а ца доьгӀна, моьтту суна иза. ТӀаккха хьан моттарш бусулба динехь цхьа а чот йолуш хӀума дац. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мунепакъ нах, мунепакъ уьш болушехь, цаьргара гучудаьлла долу хӀуманна царна хьукм деш хилла. Цо ца баьхха цигахь, шу мунепакъ нах бу, шу куфр хьулдеш бу, хӀара ду, важа ду. АллахӀ Дала цунна тӀединнарг хӀун ду, гучахь долу нах, гучахь лелош долу хӀуманца иштта хьукм дар ду. ТӀаккха Ибн Таймияс боху. Ибн Таймияс муьлхачу заманахь хилла? Цуьнан заманахь хиллий мушрикаш, дукха хилла-кх, джахмиташ, шииташ. Даже Ибн Таймия масийттаза ша чу а ма воьллина, цуьнан Ӏакъидат бахьана долуш. Иза тюрьма чу гӀуш вала а велла-кх иза. Цуьнан заманахь цхьаболчу наха хӀунда дуьйцуш ду вай, хӀунда аьлча цуьнан заманахь ша верг бусулба хилла, цуьнан заманахь цхьа а дуьйна, вон хӀума хилла дац ца моттийтархьама. Дарул Ислам цхьаболчара олу, иза Дарул Исламехь волчу хенахь бохуш ду цо хӀара дешнаш олий. Вай боху цуьнга, мичахь боху ахь? И Дарул Исламехь ду я Дарул Куфрехь ду аьлла Ибн Таймийн дешнаш хьадала. Цхьаннахь ма ца боху цо, я Дарул Исламехь ду аьлла, я Дарул Куфрехь ду иза аьлла. Цо общий хьадалийна дешнаш ду иза. ТӀаккха и Дарул Куфрехь, Дарул Исламехь шиннахь касаться деш ду. И цхьаъ ду. ШолгӀа дерг, Дарул Ислами, Дарул Куфри иза цу махкахь лелаш долу ахкамаш царна хьукм деш ду цунна. Цунна цигахь Ӏаш болу нахаца хьукм деш дац. Наггахь Дарул Ислам хила йиш йолуш ду, цигахь дукхах болу нах кафирш болуш. Масалан, Хайбар санна. Хайбар хьаяьккхинчу хенахь, уьш бусулбанийн хьукма кӀелахь хилла, цигахь дукхахберш жуьгтий болушехь. ХӀетте иза Дарул Ислам ду. Иштта, масалан, Андалус, ГӀарната хьайоккхучу хенахь, цигахь дукхахберш бусулба нах хилла, цул тӀаьхьа цигахь хьукм деш берш кафирш хилла. Миср. ТӀаккха кхин дуккха меттигаш хьаяьккхина бусулба нахера, масалан, цу хенахь и татараш, масалан, хьаяьхна, цу хенахь ца баьхна-кх бусулба нах. ХӀан-хӀа, церан Ӏакъидат йовзарца уьш бусулба бац ца баьхна. Ткъа Ибн Таймияс хӀун боху: «وتجوز الصلاة خلف كل مسلم مستور باتفاق الأئمة الأربعة». Ламаз дан мегаш ду хьуна хӀора бусулба стагана, шен хьал ца девзаш волу, мастурул хьал, باتفاق الأئمة الأربعة, виъ имамийн барт хилла хӀума ду иза. وسائر أئمة المسلمين, массо а кхидӀа болу имамаший, то есть единогласное мнение ю-кх иза. فمن قال, аьлларг, хьажал, дика ладогӀалахь: «لا أصلي جمعة أو جماعة إلا خلف من أعرف عقيدته». Ша аьлларг: ас ламаз дийр дац я жумаӀат, я жамаӀат а, сайн Ӏакъидат евзаш волчу стагана тӀаьхьахӀоьттиний бен аьлчи, فهذا مبتدع مخالف للصحابة والتابعين. Иза асхьабашна а, табиӀинашна а противоречить деш ву иза. وأئمة المسلمين الأربعة وغيرهم والله أعلم. Виъ имамна а, кхиболу имамашна а хилпало еш ву иза. وقال أيضا, иштта цо аьлла, Ибн Таймияс: «وليس من شرط الائتمام أن يعلم المأموم اعتقاد إمامه». ТӀаьхьахӀоьттинчунна условие яц хьуна шел хьалхаваьллачун стеган Ӏакъидат йовзар. «ولا أن يمتحنه فيقول», и стаг зерра а условие яц хьуна, «ما تعتقد», хьан убеждение хӀун ю бохуш. «بل يصلي خلف مستور الحال». Шен хьал ца девзаш волу, то есть цуьнгара керстаналла цхьа а хӀума гучудаьлла воцуш волу стаг, цунна тӀаьхьахӀоьттина ламаз деш ду хьуна. Амма цхьаболчара олу, имам Ахьмада ма-аьлла шен заманахь, ша ламаз ца до, шена Ӏакъидат евзачунна тӀаьхьахӀоьттиний бен аьлла. Дика ду, и дешнаш муха кхета деза вай? Ибн Таймияс боху. هذا على سبيل الاستحباب. Иза желательно хӀума ду иза. То есть ахь хьайна вевзачунна тӀаьхьахӀоьттина ламаз дар желательно ду иза. Дича дика ду иза. Амма ахь хьайна ца вевзачунна тӀаьхьа ца хӀуттуш, цуьнан Ӏакъидат талла еза бохург ду, и дац иза. ولم يقل أحمد, Ахьмада ца аьлла, имам Ахьмада: «إنه لا تصح إلا خلف من أعرف حاله». Ламаз нийса хир дац, тӀаккха суна цуьнан хьал девзаш волчу стагана тӀаьхьахӀоьттина ас дичий бен. Иштта ма ца аьлла цо. Мелхо а шена Ӏакъидат евзаш волчу стагана тӀаьхьа а хӀоьттина ламаз дан лаьа шена аьлла цо. И деза аьлла. Иза дика ду, иза дича проблема яц иза. ГӀоле дерг ду иза, нагахь санна нахана юкъахь бидӀаташ даьржина долу иштта хьал далахь, хьайна вевзачунна тӀаьхьа а хӀоьттина ахь дар. Амма ахь кхечунна тӀаьхьа а хӀоьттина дича хьан ламаз ца хуьлу бохург дац иза. Тахана адамаш ширкаш деш ду, ва къаьхьа де демократи поддерживать еш ду, ва хӀаж, ва важ бохуш цхьа хӀуманаш дуьйцу наха. Иза цхьа стегера и билгалдаьлла мел доцу цхьа а чот еш хӀума дац иза. Хьуна хетарш а, хьуна моттарш а бусулба динехь кога буха дуьллуш ду. Иштта бусулба дин хьукм деш ду, азан деш, икъамат деш стаг хезча, цунна а бусулба волий хьукм ду. Даже цхьаболу Ӏелим наха, керста стага азан дича, иза бусулба ву аьлла хьукм до цунна я ца до аьлла, разногласие ю. Цхьаболчара цо бусулба дин тӀе эцча, тӀаккха до аьлла, цхьаболчара даже и керста, хьуна керста вуйла а хууш волу стаг азан дичи, иза бусулба ву аьлла хьукм дийр ду аьлла. Иза даже Ӏимранис чӀогӀа дерг ду боху мазхӀабехь, имам Ахьмад мазхӀабехь. Иштта хьаьж дар а. Иза бусулба динан ахькамашах, шаӀаирш, Ӏаламаташах ду. Хьаьж деш волу стаг иза бусулба хилар, цунна хьукм деш хилар иза бусулба ву аьлла. ТӀаккха Мухьаммад бин Хьасан Шайбанис аьлла: «أو حج أو طاف فإنه يحكم بإسلامه». Хьаьж дича я тӀаваф дича цунна хьукм деш ду, бусулба ву иза аьлла. Цхьаболчу наха ала там бу хьалха мушрик нехан хьаьж тахана бусулба, церан а ма хилла хьаьж аьлла. Церан хьаьж а бусулба наха деш долчу хьаьжах тера ца хилла иза. Бусулба нехан шайн ахькамаш ду, элчано билгалдаьккхина и хьаьж. Иштта цхьа кхечу стага, масалан, тоьшалла дича, и хьенех динарг бусулба ву иза аьлла. Иза а кхачам бу цу стеган бусулба ву аьлла хьукм дан. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Наджашина хьукм ма дара иза бусулба ву иза аьлла. Иштта боху Мухьаммад бин Хьасан Шайбанис, цхьамма стаг бусулба тешаме волуш волу, цо тоьшалла дича цхьа кхечунна, бусулба нахана дуьхьал тӀом беш волу керста стаг цо бусулба дин тӀеэцна аьлла. Эцу бусулба нахана дуьхьал тӀом бечо иштта и тӀечӀагӀдича ша бусулба дин тӀеэцна аьлла. Цунна тӀехь бусулба дин Ӏаламаташ гучуяьлла яцахь а, صدق المسلم على ذلك, бусулба стага цо аьлларг бакъдийр ду, وخلي سبيل الأسير, и нагахь санна бусулба наха плен лаьцна хиллехь иза, бусулба нахана дуьхьал тӀом беш хилларг, иза паргӀатвуьтур ву. То есть, маьрша воккхур ву иза. Иштта, масалан, Ибн МасӀуда аьлла Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Бадр гӀазотехь хьалийца болчу нахехь, я уьш бухкур бу, я церан кортош дохур ду аьллачу хенахь, Ибн МасӀуда аьлла: إلا سهل بن بيضاء, Сахл бин Байда виссалц, فإنه لا يقتل, и вуьйр вац, وقد سمعته يتكلم بالإسلام, бусулба дин дуьйцуш хезна суна иза Маккахь, то есть бусулба дин тӀеэцна хезна суна иза Маккахь. فقال النبي, Элчано элира: إلا سهل بن بيضاء, Сахл бин Байда виссалц. ТӀаккха кхечу риваятехь Ибн Ӏабдул-Баррас аьлла: شهد أن رآه بمكة يصلي. Ибн МасӀудана гина хилла иза Маккахь ламаз деш. ТӀаккха иза цигахь далил ду, бусулба стаг кхечо тоьшалла дичи, цхьа кхечу бусулба динна, цхьа кхечу стагана иза бусулба ву иза аьлла, цуьнгара иза къобалдеш ду. Цунна хьукм деш ду, иза бусулба ву иза аьлла. Иштта салам далар а бусулба дин Ӏаламаташах ю. Амма хӀара Ӏаламаташ, хӀинца вай хьехийна йолу Ӏаламат санна, категорично, бусулба дин сразу выписывать деш, сразу тӀеяздеш дац иза. Нагахь санна, салам далар иза стага Ӏадатехь, масалан, керста нах дала йиш ю, масалан, Ӏадатехь лелаш хӀума йиш ю, масалан, цхьаболу Ӏарбой керста нах, цара хьоьга салам ло, масалан, христианаша. Иза бусулба дин Ӏаламат ю иза, амма кхидӀа тасаббут йоккху цуьнга, то есть, бусулба вуй хьо аьлла, масалан. Цо ву аьлча, цо кхачам бо кхунна цига. Хьан Ӏакъидат хӀун ю, хьо мила ву, ахь хьенан динчун такфир йо я ца йо бохуш, иза ца дуьйцу ахь цуьнга. Иза мастурул хьал олу цу бусулба стагах. Цхьа хӀинца вай йийцина Ӏаламаташ гучуйолу цуьнгара, я, масалан, лан тӀе, амма я Къуръан карахь ду цунна, ваххеца маж ю, бусулбане куц ду. Я ламаз деш, азан деш, къамат деш, масалан, и хӀуманаш долуш ду-кх цуьнгахь. Я со бусулба ву боху цо, я шахӀадат даладо цо, масалан, иза бусулба хилар хьукм деш ду вай. ХӀунда цуьнгара и бусулба дин дохош хӀума гучудаьлла мел доцу. Ткъа цуьнгара бусулба дин дохош хӀума гучудаьлчи, тӀаккха цуьнгара гучудаьлла долу хӀуманца хьукм до вай иза. Масалан, АллахӀ воцчунна цо Ӏибадат дича, жӀарна Ӏибадат цо дича, всё, цуьнгара гучудели иза, цо внешний видан, цо внешний йина йолу действешца хьукм до вай иза мушрик хилар. Я, масалан, Къуръан вахь кхоьсси цо, масалан, сийсаз деш. Муртад ву олу вай цунна иза. ХӀунда аьлча цуьнгара гучудаьлла долу хӀуманца хьукм деш ду вай. Хьукм деш ду вай. Вайна моьттуш долу хӀуманца дуьйцуш дац вай цигахь цхьа а хӀума. Иза мастурул хьал ву. Цо гучудаьккхина долу хӀуманца хьукм деш ду вай. Цундела дарул куфрехь хуьлийла иза. ТӀаккха нах мел дукха ширкаш деш цигахь нах балахь, къаьхьа де далахь, тахана демократи поддерживать деш бу, нахана ла илаха иллаллах ца девза хӀара важа бохуша. Иза нахана, иза хетарш бен дац. ТӀаккха нах цхьаъ дора бохуша, конкретно стаганна, цо бусулба дин Ӏаламаташ гучуйохушехьа, цунна хьукм ца дала бакъо яц цхьанна, цхьанна Ӏелим стага ца аьлла иза. Вай заманахь хилларг почти иштта хӀуманаш лелла кхечу заманашкахь хӀетте а Ӏелим наха цхьаммо ца аьлла иза. Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаба вай заманахь дерг хилла цуьнан заманахь кхин а ирча а долуш. Цо хӀун аьлла, баккъалла а тхойна тӀедеш бухӀтан ду, оха нахана общий такфир йо бохуш. Билгалдаьккхина цо нахана ша общий такфир еш ца хилар. Иштта цул совнах мажхӀулул хьал олуш ву кхин цхьаъ. МажхӀулул хьал мила ву? Иза велла волу стаг ву-кх иза. То есть цхьа велла, масалан, велла волчу стага, масалан, цхьа а хӀума хууш дац-кх вайн цунна. Иза ламаз деш цхьа хӀума гина ма дац, велла дакъан, дакъа ду-кх цигахь делла Ӏуьллуш. Цуьнан хьукмангахьа совцуш ду вай, таваккъуф ю цигахь. Я цуьнгара цхьа а Ӏаламаташ яц цунна, бусулба дин Ӏаламаташ яц цунна, я керста Ӏаламаташ яц цунна. Цунна таваккъуф хуьлуш ю. Ну, талла деза хьал толлур ду, общема соцуш ву цуьнан хьокъехь. Мича меттехь карийна ву хьаьжжина хьукма а дийр ду цунна. Ибн Раджаб Хьанбалис бо: لو وجد في دار الإسلام ميت، لو وجد في دار الإسلام ميت مجهول الدين. Вайн дарул исламехь цхьа стаг карийчи, цунна дин девзаш дац вайн, то есть велла карийна, дакъа ду-кх вайн карийна. فإن لم يكن عليه علامة الإسلام ولا الكفر, цуьнгахь билгал ца дели-кх вайн. Иза я керста динехь ву, я бусулба динехь хилла цхьа а Ӏаламат билгал ца елли-кх вайн. أو تعارض فيه علامة الإسلام والكفر, я бусулба дин Ӏаламат а, керста Ӏаламат а гучуели-кх вайн цу дакъангахь. صلي عليه, цунна тӀехь ламаз дийр ду бо имам Ахьмада, цуьнгара хьаеана насс ю цу хьокъехь. А нагахь санна къаьсттина куфран Ӏаламат цигахь ялахь баха. Цхьаболчара аьлла, цунна тӀехь ламаз дийр дац аьлла. Цхьаболчара ламаз дийр ду аьлла, цхьаболчара ламаз дийр дац цунна аьлла. ТӀаккха цуьнгара куфр билгалдаьлчи, то есть цунна куфр Ӏаламат цуьнгахь ялахь, масалан, крест хуьлийла иза, цхьа жӀараш хуьлийла иза, цигахь дийр дац аьлла. Ткъа цхьаболчу наха кхин а хӀума истисхьаб бохуш. Ша хӀун дуьйцу ца хаьа цунна, истисхьаб далил ду олу. Истисхьаб бохург хӀун ду? Иза цхьаболу Ӏелам наха من أضعف الأدلة, уггар гӀийла далил лоруш ду иза. То есть иза хӀун ду, хӀора хӀума шен основанга юхадоьрзуш ду боху цара. И ю и правило далил. Иза ша разногласие йолуш ду иза усул фикъхьангахь. Иза далил лоруш ду, я лоруш дац иза. ТӀаккха иза маца лоруш ду? Цхьанна агӀор вайна гучудаьлла дац-кх стагера, цхьа Ӏаламат гучуяьлла яц-кх вайна. Иза бусулба хилар я ца хилар, тӀаккха использовать деш ду иза бо, عند العجز, то есть стаг ворсиза хиллачул тӀаьхьа. А кхузахь стаг ламаз деш ву, азан деш ву, цунна хьокъехь истисхьаб, то есть дарул куфрехь хьаша верг кафир хила везаш ву, бохуш истисхьаб использовать муха до ахь, внешне уже лицо, ша мел йолу Ӏаламат хьуна гучуяьккхинчул тӀаьхьа, масалан. Ламаз дарца, масалан, ша бусулба ву аларца, цо билгал ма даьккхина. Ибн Таймияс бо: فتبين أن الأصل تقديم الظاهر على استصحاب الأصل. Основа хьалха доккхуш ю внешний долу хӀума. الذي لا يلجأ إليه إلا عند العجز عن إثبات ذلك الظاهر. То есть, нагахь санна внешний долу хӀума иза чӀагӀдеш, иза тӀечӀагӀдеш, и тӀечӀагӀдан кхин цхьа а вай вариант ца хилча, гӀорасиза хилчи, тӀаккха тайуш ду вай бо истисхьаби. Цул хьалха внешний хьалха доккхуш дерг внешний хӀума ду боху, цуьнгара билгалдаьлла долу, цуьнгахь гучахь цуьнгара хьадаьлла долу хӀума ду боху хьалха доккхуш, истисхьабал. То есть стаг дарул куфрехь ву, дарул куфрехь хилча иза кафир хила веза, основа цуьнгахь куфр ю бохуш долу хӀума дац боху цо. Внешний цхьа кхин хӀума цуьнгара гучудаьллачул тӀаьхьа. То есть ламаз дар, азан дар, кхидолу хӀума. ТӀаккха иза: إن التمسك بمجرد استصحاب حال العدم أضعف الأدلة مطلقا. Иза уггар гӀийла далил ду боху цо истисхьаб ларар. Масалан, цунах тасавелла стаг Ӏар. Иза самый последний вай цу истисхьабе воьрзуш а вац боху. ТӀаккха даже мажхӀулул хьал, то есть делла долу дакъа, цунна хьокъехь хьовсуш ду вай Ӏаламаташка. То есть внешний Ӏаламаташка хьовсуш ду-кх вай. ХӀинца даже истисхьаб цунна хьокъехь сацош дац вай. Велла а волуш, я ламаз деш вац, цхьа хӀума деш вац, цунна хьокъехь. Цуьнгахь, масалан, Ӏаламатул ислам елахь, цунна хьукм деш ву иза, масалан, бусулба ву иза. Тем более тахана истисхьабул хьал муха до вай, дуккха а бусулбанийн махкаш хьадаьхна ду, масалан, тӀагӀуташ ю, цигахь болу нах дуккха а бусулба нах бу. ТӀаккха ахь хӀун истисхьаб до цигахь бусулба нах хилча? Иштта къамелашкахь билгалдели вайна основа бусулба стагахь иза бусулба хилар. Хьуна моьттуш долу хӀуманаш, и иштта хила йиш юй, и вуьшта хила йиш юй, тӀаккха нах дукхох дерш ширк деш буй, нахана тавхьид ца евзий, тӀаккха иза хьуна хетарш ду, хьуна моьттарш ду. Цунца ламаз, من ثبت إسلامه بيقين لا يزول بشك. Якъинца, убеждённостца бусулба дин сецволчу стагера хетаршца, шеконашца дӀадоккхуш дац иза. Цундела хьуна моттарш, хьуна хетарш, цуьнгара хӀума гучудаллалц цхьа хӀума дӀадолуш дац, цуьнан бусулба дин духуш дац. Цуьнгара и бусулба дин дохош долу хӀума хьуна гучудаллалц. Амма хьуна моьттуш долу хӀуманаш уьш схьа а чот йолуш хӀума дац. Тахана Ӏелам наха цхьаммо ца аьлла иза. ТӀаккха Ибн Ӏумар Хьазими. Хьалоцур вай Хьазими, тахана цхьаболчу наха шайна цунах Шайхул-Исламин, масалан, шайна, шайца реза болчу хӀумангахь цуьнан дешнаш дахкош, дукхахболчара цуьнан дешнаш дахкадо Хьазими. Цхьацца такфир ечу масаилашкахь. Хьовсар вай хьадаккха Хьазимис хӀун боху, цо вай дуьйцуш долу масала тӀехь. Цо боху, Ибн Таймияс аьлла: «ومن الدلائل الشعائر مثل شعائر الإسلام الظاهرة التي تدل على أن الدار دار الإسلام». То есть, цхьайолу шаӀаиршах ду хьуна бусулба дин нешна йолу вираш, уьш тӀенисдеш ду вай дара дарул ислам хилар. Ибн Таймияс, ابن تيمية يرى هذا في ظاهر كلامه في مواضع عديدة أن العبرة بشعائر الإسلام. ТӀаккха, общем, стаг бусулба ву иза аьлла, иза Ӏибрат дуккха меттигашкахь цуьнан къамелехь тӀенисдина хьуна, иза стеган хьукам деш хилар, иза бусулба ву иза аьлла. وأما القول بأن هذه الشعائر صارت مشتركة اليوم, амма цхьаболчу наха олуш долу дош, тахана и наха еш йолу Ӏибадаташ, ламаз, кхидерг иза, хӀинца мушрик наха а до иза, мушрик нах боцучара а до иза, хӀинца общий деш хӀума ду иза. Цундела цуьнан Ӏакъидат евза еза и хӀума, هذا لا يقول إلا زنديق. Зиндикъо бен дийр дац боху иштта долу къамел. ألا يعتبر الأذان دليلا على الإسلام والصلاة والزكاة. То есть азан, ламаз дар, закат дар, далар, иза бусулба дин далил, и бусулба дин тӀенисвеш хӀума ду иза аьлла. Иза хӀан-хӀа тахана нахана юкъахь мушрик наха до ламаз ма аьлла. И бусулба дин Ӏаламат дӀайоккхур яц зиндикъо бен. Мушрик наха ламаз дора, тӀаккха и ца дичи, тахана мушрик наха а до ламаз, деккъа ламаз дарца вай хьукам дан бакъо яц стагана и бусулба ву иза аьлла, цуьнан Ӏакъидат евзац, и хӀума зиндикъера бен хир дац иза боху. وهذا مذهب الخوارج اليوم. Тахана болу хариджийши, церан мазхаб ду иза боху. Иштта боху цу Ибн, аьлча цу Хьазимис. Ша Ӏелам нахана юкъахь разногласие йолуш ду. Дарул Ислам, Дарул Куфр маца хуьлу, масалан. Дарул Куфр хуьлуш ду, цигахь лелош долу дуккха долу ахкамашка хьаьжжина. Нагахь санна демократи, кхиъ цигахь править еш елахь, иза Дарул Куфр ду. Цхьаболчара дуккха болу нах бусулба балахь, цигахь муьлха ахкамаш делахь, Дарул Ислам лоруш ду иза аьлла. То есть иза вопрос разногласие йолуш ду, но чӀогӀа дерг цигахь нагахь санна, бусулба дин ахкамашалла чӀогӀа дукхох лелош цигахь, кхидолу куфран ахкамаш делахь, иза Дарул Куфр лоруш ду иза. Цу тӀе тевжина цхьаболчу нехан дешнаш ду хьуна тахана нах джахилия ю тахана общество бусулба нехан. ТӀаккха ширк ду, демократи ю, цундела нахангахь основа иза куфр ду бохуш йолу. Иза доьхна къамел ду хьуна боху цо. Цхьаболчара цара даже олуш ду хьуна боху, масийтта шо хьалха уже дукха хан ю, уже 200 шо хан ю бусулба нах. ТӀаккха кӀезиг бу, хьалакхуьуш болу нах уже куффарун аслиюн бу бохуш. Цхьаболчара даже цара ахьа основа в людях куфр, нахехь основа цаьргахь иза уьш кафирш хилар бу церан далил, и церан Ӏакъидат йовзалц. Иштта ахь и дош ца аьлча, хьо а кафир ву олуш ду хьуна церан боху. Иштта боху цо, Ӏелам нехан барт хилла: على أن اسم المسلمين في الظاهر يجري على المنافقين. Бусулба стага, бусулба ву иза аьлла, муслим ву иза аьлла, мунепакъ нахана олуш ду. Цаьргара внешне хьан гучудаьлла долу хӀуманца, хӀунда аьлча цара хьулдина долу куфр вайна хууш ма дац, иза куфр хьулдина дела аьлла ма дай цунах мунепакъ. لأنهم استسلموا ظاهرا, хӀунда аьлча внешне АллахӀна муьтӀахь хилча санна бу уьш, бусулба динехь болуш санна бу уьш. ТӀаккха ламаз дерг, закат далар, хьаж дар, джихӀад дар, и хӀуманаш лелош хилла цара. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна бусулба аьлла хьукма а делла. وبعض الناس أنكر هذا. Цхьаболчу наха цунна инкарло йо. Цара олу: «هذه الشعائر المشتركة فلا تقبل». Тахана ламаз дар мушрик наха а до, тӀаккха вай бусулба наха а деш ду иза, цундела иза къобал ца до. هذا لا شك أنه رد لمعلوم من الدين بالضرورة. Иштта и дош олуш волу стаг уже массарна а сецна долуш долчу хӀуманна, бусулба динехь массарна а хууш долчу хӀуманна дуьхьал ваьлла ву иза. ТӀаккха иштта волуш волчу стага, бусулба стага, кафири тахана Ӏаламаташ, цара а до ламаз тахана, цара ламаз дора аьлла, сайн ца вевзачу стагана аса хьукм дан ца дезара, хӀунда аьлча мушрик наха а ма до ламаз бохуш, иштта и къамел дуьйцуш волу стаг, иза бусулба динехь معلوم من الدين بالضرورة долуш долчу хӀуманна дуьхьал ваьлла ву иза. Цундела вай, наоборот, цунна хьукманга хьовса деза, иштта долу хьукм юхатугӀуш волчу стеган хӀун хьукм ду тӀаккха бусулба динехь? Цунга хьовса деза вай боху Хьазимис. Иза цо, и цуьнан къамел «Мисбаху ззалам» аьлла долу, тӀаккха «Радду Ӏалал шубахӀ» аьлла долчу шеца записька хьахийна цо иза. ТӀаккха тахана гуш ду вайн, тӀаккха тахана болу Ӏелим нах, Ибн Ӏусаймин, Ибн Баз, муьлхха Ӏелим нах тахана хьалаьцчи, цара цхьаммо а аьлла лелийна хӀума дац иза. Чу боьхкина болу Ӏелим нах хьалаьцча, масала, Ӏали Худайр, Насирул Фахд, Сулайманул Ӏулван, тӀаккха муьлхха Ӏелим нах хьалаьцча, тӀаккха тӀам тӀехь хилла болу, тӀаккха гӀарабевлла болу нах, цхьаммо ца боху цара, основа нахехь куфр ду церан Ӏакъидат йовзалц. Вайна кхачам бу, вай салафаш тӀехь хилла долу хӀума, тӀаккха иза Ӏакъидат, ахьлу сунна вал жамаӀа Ӏакъидат ю. ТӀаккха и Ӏакъидат йоцург, тӀаккха нехан Ӏакъидат йовза еза бохуш долу хӀума, иза цхьа а бух болуш хӀума дац, цхьанна Ӏелим саго аьлла хӀума дац иза, стагера гучудаьлла долу хӀуманца хьукм деш ду цунна. Цуьнгара бусулба дин гучудалахь, бусулба динца хьукм деш ду цунна. И бусулба дин дохош кхин хӀума цуьнгара гучудалахь, тӀаккха цунна бусулба дин дохош гучудаьлла долу хӀуманца хьукм деш ду, муртад валахь, мушрик валахь, эцу хӀуманца хьукм деш ду. Адамера гучудаьллачунца хьукм деш ду. Цундела Ибн Таймияс ма-аллара, нехан Ӏакъидат хеттар, Ӏакъидат йовзар, тӀаккха нах экзаменировать бар, иза мубтадиӀ ву, тӀаккха бидӀат ду иза боху цо. АллахӀ Дала лардойла вай бидӀатах а, тӀаккха бидӀат охӀланах а. Эстехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.